Kodi inu kapena mwana wanu anawuzidwapo kuti ndiopanda nzeru kapena ndinu waulesi chifukwa simumvesera mklasi? Bwanji ntakuwuzani kuti vuto si inu kapena mwana wanuyo? Tabwera ndikuwuzeni izi. Anthu ena ubongo wawo umagwira ntchito mosiyana. Amafunitsitsa atamakhala ndi chidwi kapena kuti attention pa zinthu koma amakanika. Maganizo awo amangodumphadumpha kuchoka apa kupita apa, kuchoka apa kupita apa, ngati radio yongozichuna yokha kumangosintha ma station. Izi timazitcha kuti ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder. Attention Deficit, AD, kutanthauza kuti khala opanda kapena kuti kusowa chidwi. Hyperactive kutanthauza kuti kusakhazikika. D kutanthauza kuti disorder kapena kuti kusokonekera. Si disease, si matenda koma kwangokhala kusokonekera chabe. Kusokonekera kumeneku kumapangisa kuti chidwi chathu kusakhale pa chinthu chimodzi kwa nthawi yayitali. Anthu amenewa amatha kukhala ndi chidwi kapena kuti kupanga focus pa zinthu zomwe zimawasangalasa, koma amavutika kwambiri kukhala ndi chidwi pa zinthu zomwe sizasangalasa. Chitsanzo, anthu ambiri amene amakhonza bwino mkalasi sikuti ma subject onse amawasangalasa iyayi na kuti amawapatsa chidwi, koma ubongo wawo ndokhazikika bwino kuti amatha kumveserabe ngakhale maphunziro ena sasangalasa aja ndikuwakhonzabe. Ophunzira kapena ana amene ali ndi vuto limene la ADHD amapezeka zoti amangokhonza ma subject okhawo omwe amapasa chidwiwo, kaya ndi masamu, kaya ndi geography, kaya ndi agriculture. Koma ngati subject imeneyi si wapatsa chidwi, brain yawo sipangidwa stimulate kapena kuti ubongo wawo sutakasika ndi maphunziro amenewo, sakhala nawo chidwi. Ndezi mapezeka zoti pa school report yawo pali excellent kenako fail mwina ndikagudu kapena kapasi kenakake basi. Kumadabwa kuti mwanayi kumakhala ngati ndi wanzeru fanya zinthu zina zakukhonza bwino kwambiri koma zinthu zina zakulephera chokuti alibe nazo chidwi, ndipo zikuchokera mu ubongo, sikuti ndikufuna kwake mwanayo iyayi. Watsani chitsanzo china. Mtuma mwana ukatunga madzi kunjiko mwampasa ka big bucket ndo wapero. Ali munjira wakumana ndi agulugufe tokongola, tampatsa chidwi wayamba kutithamangitsa. Akuthamangitsa agulugufe wamva nzake akumuyitana, wayamba kucheuka. Akundiyitana ndani. Kumuyang'ana nzake uja wakumana ndi mbuzi panjira ikuyenda yokha. Zampasaso chidwi kuti mbuzi kuchokera kuti? Ambuye ake mbuzi ali kuti? Wayambaso kuyang'ana za mbuzi zija. Kuzazindikira kuti alibe bucket ija, wafika kale kunjigo akudzifunsa kuti ine kuno ndi mazatani. Ndipo ndo wayanga ili kuti. Menemo ndi momwe ubongo wathu a ADHD umayendera. Achedwa kukokeka kapena kuti kubalalika, kupangika distract ndi zinthu zosiyana zomwe zikuchitika mu environment mwawo. Tsono vuto lake ndilokuti dziko lathu, sindinena dziko la Malawi lokha koma mayiko ambiri pa dziko lonse lapansi, sitinapange zinthu mokomera anthu amene ali ndi maubongo osiyana ngati amenewa. Mwachitsanzo, ku Malawi kwathu kuno skulu kuti upite nayo patali timati ukhale ndi 6 credits. Sindikudziwa ngati zinasintha koma zinali kuti kuyenera kukhala ndi 6 credits. Ma subject monga masamu, English, biology ndi zina zotero. Ngati mwana yemwe ali ndi ADHD sanamvetsetsedwe ndi kuthandizidwa kuyambira ali ku primary, mapezeka kuti wapeza ma credit mwina ma subject awiri atatu okha, ndipo kawiri kutha kwa skulu kumakhala kuti komweko makamaka ngati ali ochokera kosachita bwino. Inkana kuli kofunikira kusintha ngakhale system ya maphunziro athu kuti ikhale yokomera ana ambiri, chifukwa sikuti anawa ndopulupudza kapena kuti opanda nzeru. Pa zinthu zomwe ali nazo chidwi ndipo amakonda, amachita bwino koposa, ndiye mpofunika kuwalimbikitsa pa zinthu zomwe amakondazo, osati kuwalanga kapena kuwapanisha chifukwa choti sakukhonza zinthu zomwe tifuna zoti ife akhonzezo. Chitsanzo chabwino ndi munthu ngati Bill Gates. ADHD kapena kuti kusowa kwa chidwi kumeneku, ubongo umatha kuzilongosola wokha pena tikamakula, koma nthawi zambiri ngati sitinaonedwe tili mwana timakula nayo, ndipo imaoneka somosiyana mwa akuluakulu. Popo mpano ndipangaso video ina yokuti kodi ADHD imaoneka bwanji mwa anthu akuluakulu. Anthu amene mmakonda kwadula nzanu mawali nkamwa musasaponye episode imeneyi. Mawa tiphunzira kuti mungaziwe bwanji kuti mwana wanu ali ndi ADHD kapena kuti kusowa chidwi pa zinthu. By the way, tikupatsirani maphunziro amenewa chifukwa chokuti mwezi uno wa Oktoba, kupatulapo za kansa ya m'mabere, ndi mwezinso omwe timakumbusana za Attention Deficit Hyperactive Disorder, kapena kuti kusowa chidwi ndi kusakhazikika. Lupiro timaphunzirapo zinthu ziwiri zitatu za ADHD lero, ndipo mwagayira anzanu kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.